Ay, doon na lang yung plate. Sayang mo, dalawa na lang kanina. Lima lang yan! Lima lang! Kasi mag-save ang lakas eh. Hey, Jamil! Apat lang, Jamil! Wait mo lang, loading. Wag! Pagpalo, tapos, laglag lang yun eh. Kusa ka na lang madadalagan. Siyempre. Kalma, coach! Stress stop! Gusto mo? Stress stop na, coach! Stress stop! Stress stop! LOL! Nakakainis yan. Kanina pa kasi yan eh. Ang ginagana nun, wala man ng tawag. Dalawang baby. Go lang, coach. Go lang. Kalma! Nice one! Go, Mangga! Go, Mangga! Isa lang, tatlo lang! Gutom na ako! Tangin na, Angry Birds na naman! Apat lang kayo niyan. Kapit lang. Si Pia